Hwrdd terfynol mwyaf poblogaidd Prydain yw'r Texel, sef yr hwrdd sy'n cael ei ddefnyddio mwyaf ar gyfer cynnyrchu cig oen ar gyfer y bwrdd. A, a ma wrth ochr i yn parhau da fi mae Dafydd Waters, arwerthwr o Sir Gaerfyrddin. Croeso nôl. Diolch. Nawr e, y Texel, ti'n siŵr o fod yn gweld llu o ddylanwad y Texel yn y mart pan ti'n gwerthu ŵyn tew? O, yn sicr, chimod, wel, bydden ni'n gweud taw mwyafrif o'r ŵyn um, mas o Dexel efe yn, yn y farchnad modern, a ie, yeah, chi... A fel ti'n gallu gweld, um, ni yn nawr yn y dosbarth yr defed dwy flwydd neu hun. A fi'n credu bod yna gynlyniad yn ni, Morgan Jenkins. Ti'n cytuno? O, mae'n mae, mae wmpen o ddafad fair play uh, ar, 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 lan ar y top fyna. Uh, mae sawl, sawl dafad cryf mae i fod yn deg. Um, mae, mae lot o bŵer da nhw. Morgan Jenkins, Llys y Cwmwd Ceredigion sy'n mynd ar wobr gyntaf. I Geredigion mae'r ail wobr yn mynd hefyd. Cadw e'n lleol heddi. Ie, yeah, glei. Rhys Williams, Tyn Llyn, Ceredigion. A mae da nhw rhyw 18 o ddefed yn y sioe yma i gyd. Do, wel... Tipyn o waith trimod o nhw a brwsio a sgrwmbo. Ie, yeah, mae lot o waith yn nhw wythnos yma. Oes glei. Ond uh, mae'r defaid yma yn ei dillad gwaith yn dyn nhw? Ydyn, ydyn. Mae hwnna'n, fi'n fi meddwl bod yn bwysig gweud na, chi'n gallu gweld sawl dafa yma, mae'n siŵr wedi magu, magu'n dda eleni, a ie, yeah, mae'n edrych yn syndod o dda fair play nhw uh, mewn good condition yn dod i'r sioe yma eleni. Cael nhw i fagu a wedyn i edrych yn dda ar gyfer y sioe, wel mae hwnna'n dipyn o gamp iddyn nhw. O, rhys, o'n rwydd. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Dafydd. Cyn bod yn jengyd. Sa ti'n jengyd? Dim o gwbl. Wel, llongyfarchiadau. Thank you. Ie. Yeah. Faint o'r ein sydd 'da ti de? Saith i gyd nawr, fe. Ni newydd dechrau, like, 2 years nôl. Wel, beginner's luck maen nhw'n galw Beginner's luck hwn, ie. Ond mae'r girlfriend, mae hi mewn i'r, well, Catrin Reid, mae'n yeah. keen i'r Texel spell. So, ti'n gwybod stud, so, yeah. Ble mae hi ar hyn o bryd? Mae, ma, mae fyna, oedd hi'n bosa mi'n lle. O, ne, edrych ar ôl y plant, a'r geffyle, mae lot o waith rhwng popeth. Oes, lot o waith. Ni offi pennu yn gyda. Ond hon wedi magu eleni a di yn gweithio'n galed. Ydy, gweithio'n galed, ydy, ydy, mae'n eitha da. O, good, good, hapus de. Na fe, oedd e werth colli, colli chwys. Ydy. Diolch yn fawr. Thank you, Da iawn i diolch. chi.